Hér erum við með rafeindatækni fyrir hluta og seinni hluta. Það sem að bláa bókin og ljósgræna bókin er fyrir hlutin, dökkbláa bókin er seinni hlutin og það eru sem sagt efni þar sem að við getum nýtt okkur fyrir prófið. Af því að þetta verður náttúrulega gagnapróf, við erum heima þannig að athugið séð með gögnin með okkur líka og ekki gleyma töskun í skólanum sko. Þannig að þið hafi rafeindatækni bókina með. Svo að hérna, við skulum renna yfir þessi verkefni sem við vorum að fara í. Hérna er til dæmis verkefni 2, það var hérna námdaskynjara. Það var fyrst námdaskynjara fyrir riðspennu og hér segja að kunna teikna tengingu við segulrofa og þá hérna í einhverjum prófum þá kannski var ég að láta menn sem sagt sýna sko á blaði sem sagt tengingu á milli. Sjá við þetta hérna, þetta er kannski ekki nóg greinilegt, að þið gátu dregið línur hérna á milli til þess að tengja þetta saman, en það verður nú væntanlega ekki í þessu rafræna prófi. Það tekur alltaf tíma að vera annarkvort að taka mynd af þessu, skanna þetta inn og svona, þannig að það er síður að það þurfi sko, þið eru náttúrulega þá með allt gögn og þá skermaða og óskermaða sem sagt námdaskynjara. Það finnum við meira sem sagt yfir í mælibúna og nema efninu og þar vorum við með í þessum lista undir efni á innunni þar sem að verkefnin voru, þannig að munur á skermum og óskermum kom þar fram og það var líka fjallan að þar í mælibúna nema til hvers að lágmarksstraumurinn í mín er við AC-skynjarana. Það er þess, til dæmis til þess að skynjararásin sé alltaf virk þó að skynjarinn sé á í stöðunni óvirkur sko, eða null, eða skynjar ekki. Það fyrir náttúrulega eftir hvort það er normal open eða normal closed, en það er bara að skynjar rásin sé alltaf virk, þá þurfum við þennan í mín lágmarksstraum í skynjaran, vegna þess að við erum bara með tvær leiðslur í, sem sagt, bara inn og út frá þessum skynjara, riðströms skynjaran, og þá verðum við að vera með lágmarksstraum alltaf í gangi. Sigurður, já. Hvað þýðir skermaðir eða óskermaðir? Já. Skermaðir eða óskermaðir, við skulum hérna finna efnið, það er hérna undir hinum hérna efni, þar erum við með mælibúna að nema og sjá, það var í verkefni 26, mælibúnaður og nemar, hérna, það er PDF-skjal. Þar erum við með útskýringar á því hvað er óskermaður og skermaður skynjari og það er í námdaskynjarunum og það er eftir hérna stöðunemana, þá fáum við námdaskynjarana og hérna er þetta útskýrt í þessari mynd hér, sem sagt hérna til hægri, skermaði skynjarar. Sem sagt, þegar það getur við hvort sem er í plast eða jafn húsi, sem sagt, hérna umgerðin. Og hins vegar er hérna nær skermingin eða jafn umgerðin í rauninni alveg fram á endan á skynjaranum. Hvað er þetta að vinna? Og þá, þetta er í mælibúnaði nema. Ég var að sína þetta á innunni. Þetta er verkefni 26 kaflinn undir mælibúnaði nema og það eru öll þessi verkefni þessi við vorum í. Já. Það er þar. Og þá sjáum við sem sagt að skermaði skynjara, þá má festa þá þannig að þeir séu alveg sléttir við festi stykkið. Og þetta er á ensku kallað flush mounting devices eða flush mounting sensor. Þá hérna er hann alveg í flúttar hérna alveg við festi stykkið. Og þá nær hérna segulkraftinu eða segulsviðið sem sagt, rafsegulsviðið nær hérna út úr skynjaranum, það er bara beint fram úr honum. En ef við erum með óskermaðan, þá er ekki sko járnumgerð nema svona ekki alla leið að út á enda, heldur svona
hálfa eða rúmlega hálfa leið út á enda og þá meira pláss fyrir segulkraftinnar að hafa hérna í kring þannig að þessi skynjar hann nær að skynja efni úr meiri fjarlægð af því að hann hefur meira svið hérna í kringum sig og það þarf bara að passa það að það sé rétt gengi frá honum þannig að festist ekki trubli ekki sviðið ja, hann gæti orðið bara ónothæfur eða illa nothæfur sko, hann væri bara kannski að gefa alltaf merki ef að við værum að setja hann of, festist ekki of nálægt endan þannig að það sem sagt óskermaður hann verður að vera með pláss hérna í kringum sig ok og þá hann aðeinsku hérna kallað þá non-flush mountable óskermaður ok, var þetta nóg skermaður, óskermaður ok, flott í bili þá hérna skulum við skoða hérna áfram í glærunum hvað við erum að spá og síðan að já, til hversu lámastraumurinn já, það til þess að skynjur á síðan alltaf í gangi og þetta er ýmist sem sagt spanskynjarar eða rýmdarskynjarar sem sagt sem að eru þá fyrir til dæmis einhverstaðar kringum 230 voltin eða asi skynjarar það getur verið hvort sem er og svo var þetta áframhaldandi þá verkefni hvers konar efni skynja spanskynjarðir það sem sagt föst efni eins og til dæmis eir, ál, járn og svo framvegis öll efni sem að leiða rafmagn skynjaðir og hverju breytir efnið það breytir sem sagt hversu nálægt við þurfum að koma með hlutin sem sagt að skynjar járn úr mestri fjarlægð það hefur mest áhrif sem sagt hverfilstraumarnir í járninu verða svo sagt virkir og þannig að hann skynjar á mestri fjarlægð og síðan ál og eir á mjög svipuðum stað við þurfum að koma nær með álið og svipa nálægt með eirin til þess að hann skynji svona hefðbundin spanskynjari Ætti eirin að þurfa að fara næst frekar en ál? Já, gæti dróði en það þó ekki mikill munur á því Ég hef séð sem sagt þar sem að tala að eir og ál sé bara eiginlega skipti ekki máli Það sé bara mjög svipuð fjarlægð. Síðan reyndar annar skynjari sem ég fór ekkert í með ykkur. Hann með þrem spólum og hann þannig að það skiptir ekki máli úr hvaða efni það sem sagt eir álega járn. Af því að þetta eru svona þrjá spólur og hann tekur svona, sem sagt, ef að kemur, býr til svona kerfi, þannig að ef að kemur eitthvað efni inn í hann, sem að truflar svo sagt jafnvægið í þessum þremur spólum að þá skynjar hann það og þá skynjar hann sem sagt alveg sama hvað efnið er og sömu fjarlægð en við fjöllum ekkert meir það þetta bara hérna á glærinu vegna að ég á svona skynjar sem ég geti sýnt ykkur þetta bara vitið að þetta til og þannig að það munur á þessu og hefðbundna spanskynjarum sem hefur bara í rauninni eina spólu En það búið að þróa þetta áfram þannig að núna getum við haft skynjara sem að skiptir ekki máli úr hvaða efni stikkið sem við erum að skynja. Og það þessi skynjari með þrem spólum, bara svo við vitið að því. En þetta ekki til prófs. Ok, þvermálskynjara, hann hefur það að þvermálið hefur áhrif á skynjara fjarlægð. Þannig að sverari sem sagt, skynjari, hann skynjar úr meiri fjarlægð. Ok, síðan hérna rýmdarskynjarar, þeir eru stillanlegir, þeir eru með snæmir og þar eru með stilliskrúa á aftan á honum til þess að geta stillt næmnina. Þeir skynja mismunandi efni úr mismunandi fjarlægð sem fer eftir næmnistuðli mismunandi efna. Vatnið hafði sett á einn og síðan hafa önnur efni lægri stuður eins og gler og olía. Og glerið með hærri næmnistuðul heldur en olíu og þess vegna ekki hægt að skynja olíu í gegnum gler. Þannig við gætum ekki nota bara eins og hæðar eða sjónglas fyrir hæð í dagtangi eða ykkur slíku. Það gætum við ekki sett bara rýmdarskynjara
við til þess að finna hæðina. Því að olían hefði engin áhrif, glerið hefði meiri áhrif heldur en olían. Við þyrftum að fara í gegnum glerið með skynjaðið til þess að skynja olíuna. Þannig að þetta er ekki notað svolítið. En hann gæti skynjað vatn í gegnum glerið? Já, já, hann gæti skynjað vatn í gegnum glerið, akkurat. Eða vatns blandaðan vökva að einhvern. Eða til dæmis vatn sem maður myndi vera í olíu eða eitthvað slíkt. Ok. Síðan, varandi sem sagt jafnströms tengda skynjara að þeir geta náttúrulega verið hvort sem er rýmdaskynjara eða spennskynjara áfram en þarna erum við bara með tengingu á þrem leiðurum það sem sagt það er plúsin sem er yfirleitt brún og blár er mínus og svartur þetta er svona menn hafa reynt að koma sér saman að staðla þetta þessa liti á þessum skynjurum En ég ætla ekki að fullyrða að þetta sé frá öllum framleiðendum. En þarna erum við með bara svona smá yfirlitsmynd yfir mismunandi skynjara, ef að NPN nemi normal í open, þá er tengist álagið upp í plus og ef að hann myndi skynja hlut, þá myndum við mæla spennu frá merki og í mínus, sem sagt lága spennu eða 0 volt sem næst. Hins vegar ef það væri NPN nemi þá myndi bara virka öfugt að þá væri alltaf 0 volt að spenna hérna venjulega og síðan ef við myndi skynja hlut þá myndi hann rjúfa og þá myndi við fá cirka 24 volt að spenna ef við væri með það spennukerfi hérna á þessu. Og PNP nemin hann hefur hins vegar álagið það tengt niður í mínus en PNP útgangurinn það transistor PNP hann tengist frá plus. Og niður á merkið. Þannig að það er svona eðlilegra að fá spennu þegar að normali open skynjar hlut. Hann bara gefur okkur spennu hérna yfir álagið. Ef við mælum frá merkinu og yfir í mínus. Þá fáum við til dæmis 24 volta spennu þegar hann gefur merki. Og ef að þessi væri PNP nemin væri normali closed að þá væri við alltaf með spennu hérna á þessari spólu. Og ef hann myndi skynja hlut þá myndi hann rjúfa og þá myndum við hætta að mæla spennu hérna yfir álagið. Þetta er bara svona smá upprifun hvernig við mælum spennu á þessum skynjurum. Og síðan áframhaldi hérna, hér vorum við með ljósskynjara, við þurfum kannski að magna upp straum með einhverju rás en við þurfum ekki að teikna það upp í prófinu. Tengja ljósnema við inntölu það höfum við gert og svo höfum við ljósnema sem er bæðið með ljósgjafa og nema og hann fær bara inn í sama hólkin endurkastið það vorum við með og svo erum við með infrarautt ljós sem er mikið notað í þessum skynjurum allt í góðu heyri það er þetta svona helsta úr verkefni 2 sem að ég held ég sé búin að fara yfir það sem við tökum til fyrir prófið Svo er það hérna verkefni 3, þar vorum við með nettenginguna og við bjuggum til crossover-kabal og til hvers notum við crossover-kabal ef að við erum með tvær tölvur, sérstaklega af eldri gerð sem að við erum með netkort sem að geta ekki skipt yfir hvort að það er sending eða móttaka, sem sagt transmit receive, ef það er bara fast þá er eiginlega nauðsynlegt að nota crossover kabal til þess að geta náð sambandi á milli tölvana. Þá hérna náum við að senda frá annarri tölvunni yfir í móttökuna á hinni tölvunni. Þess vegna notum við crossover. Og svo við byggum til crossover og við byggum til venjulega netleiðslu, svona regular eins og við erum kölluð og þá notum við það til þess að tengja saman tölvur í gegnum switch. Og náðu sambandi á milli þeirra þannig síðan hérna bara netgerðir og í raunni þá vitum við voðalega lítið annað en að nú til dags er aðalega bus sem sagt þetta er kallað bus og þetta hérna, ethernet bus sem við erum að nota svo að hérna hinar gerðirnar kannski eru bara
hafa einhvern tímann verið til, en þetta er tekið Wikipedia, þessi mynd, svo að hérna, þetta var einhvern tímann til, en mér er sagt að, einhvern tímann getur net verið forritað þannig að sé sambland af trí og börs. En sko, öll svör varandi þetta, örugg svörin eru það að þetta er bara börs, sem sagt, brautar net, er það aðalega þannig í grunninn. Ok, síðan, verkefni fjögur, það var hérna, stöðuskynjara og þá vorum við með hérna, skynjara sem að við rétt fer í eina spurningu hérna í þessu sama prófi, gamla prófi, var með hérna að þá er til dæmis hvernig maður myndi tengja saman en það er vel erfitt að fá það fram kannski í nema í svona netprófi nema merkja punktana A, B, C, D og svo framvegis þá gætið þið kannski tengt þetta saman þannig og síðan hvaða útgangsmerki getur þessi stöðugjafi gefið sambærið þessari mynd að hann er að gefa út sjáu þetta nokkuð viðnámsmerki, spennumerki og straummerki, þetta er einhver hluta vegna svolítið dauft hérna á skjánum og hvaða mæligildi gæti mismunandi útgangar gefið í miðstöðu að þá þurfti það að gefa það upp ef það væri ekki tekið fram en yfirleitt myndi taka það fram sagt, hvaða sagt, viðnámsmerki, spennumerki og straummerki væri í hámarki að þá er bara trikkið að hérna, sjá út straummerkið en þetta er einfalt með viðnámsmerkið og spennumerkið að þá er bara helmingurinn að viðnáminu eða bara þegar skynjarinn í miðstöðu og ef þetta væri 1000 ohm þá var bara 500 ohm og í spennunni ef það væri 0 til 10 volta staðlað merkið þá verðum við með í miðjunni 5 volta spennumerki, mjög einfalt mál og í 4 til 20 milliampera straummerki þá væru sem sagt 12 milliampir það væri miðjan af því að 4 milliampirin eru lágmarkið það er bara það er það eina sem að er svona ja erfiðara við þessa spurningu hérna sé hvaða mæligildi gefa mismunandi útgangar í miðstöð getur við hægt að hlut hvernig tengjum maður aftur að tíðbreyti bara allt saman raðtengt allt í röð já Þannig við færum hérna yfir gegnum straummælin, gegnum erribreytin, gegnum inngangin á hraðastýringunni og bara í mínusin. Allt raðtengt. Eins og við gerðum þarna í æfingunni hjá okkur. Ok. Þá er það bara næsta verkefni, 5. Við vorum með brunaviðvörunarkerfi, tvær mismunandi stöðvar var fjallað Það var rásaskiptstöð og vistfangsstöð. Og þessi skynjarar voru til, reyndar búið að banna jóniska skynjara, ef ég veit það rétt. Og þá eru flesti bara optískir og sérsagt, fast hitastig skynjarar eða hitastigur skynjarar. Nú, loftstokkaskynjarinn, hann er raunir bara optískur. En það er bara gengið sérstaklega frá honum í litlu kassa utan á loftstokkinum. En svo eru sem sagt síu skynjarar, bara með sérstaka síu, svo að þið fá ekki alls konar rykin í sig. Þannig að þetta er svona upptakling á mismunandi tegundum af skynjurum. Og aðeins skoðum við betur mismunin á rásaskiptastöð og vistfangsstöð, að rásaskiptastöðin, hún gefur okkur raunni bara upplýsingar í hvaða rás eldboðið kemur frá. Við vitum ekki nákvæmlega hvaða skynjari er að gefa okkur merki. Þannig að ef að hérna, einhver hefur farið í gang, einhver hefur sett hérna, brauðristina af stað og glemt henni eða það kemur á mikil reykur þaðan, þá þurftum við bara að labba inn á viðkomandi hæð í blokkinni og leita að sem sagt, skynjaranum. Til að sjá hvaða skynjara fór í gang og þá kemur bara rauð ljóstíða á þeim skynjara sem að
gaf merki. Já, er þetta getur maður verið meinar áslutæmis fyrir, þú veist, eldur, fyrstu hæðina, já. Og síðan aðra fyrir vélarum og þetta er rauninni bara að leita. Já, ég held að borði í skipum séu frekar komnar, sem sagt, vistfangsstöðanar. En þá til að byrja með voru ábyggilega rásaskiptastöðar borð. Þannig að þetta gefur hæð og herbyggi til dæmis borð. Já. Þá er ekki rásaskipt, þá er það heimlega ekki. Jú, hefurðu séð það? Já, það var borðið herskipunum. Já, sem sagt, að þegar er vistfangsstöðar ræða, þá er alveg, þá sést það á skjánum, sko, og hægt að skrifa það bara inn með upplýsingum fyrir hvern skynjara fyrir sig, hvar hann staðsettur. Svo að hérna, hér fáum við alveg upplýsingar hvaða skynjari fór í gang. Og þannig til dæmis kerfið hjá okkur hérna, núna í húsinu, í skólanum. Og hann segir okkur alveg nákvæmlega hvaða skynjari fór í gang og líka hvaða tegunda er og allt sko. Þannig að það er vistfangsstöð. Svo að hérna, hér erum við með sérstaka skammhlaups einangrunar botna sem að samkvæmt reglugerð er sagt að það þarf að vera minnstakosti hérna innan við eða skammsvörstein einhverjar eiga að vera á milli hverra 20 skynjara eða stýri eininga eða handbóða. Þannig að 20 hvert tæki sérst, á lögninni þar þurfum við að staðsetja skammhlaups einhverjar botn. Og það virkar þannig að ef að rásin fer til að við segjum hérna á númer 7 já, kannski milli við númer 7 og númer 8 ef að verður skammhlaup þar og ef að skammhlaups einangur bot hefði verið í númer 6 og hefði verið í númer 9 þá myndum við ná sambandi við sem sagt 9 og 10 frá stöðinni þessa leiðina og síðan myndum við ná sambandi frá númer 1, 2, 3, 4, 5 og 6 en þá væri bara 7 og 8 ótengdir af því að það ef að hefði verið skammhlaup hérna milli 7 og 8 En er einhver sem lætur mann vita að það er skammhlaup? Ég held að það komi fram í stöðinni, já. Ég hef ekki prófað það nákvæmlega. Ég hef prófað? Já, en ég bara í upptöku núna. Já, það verður sniðut að reyna að prófa það, því að við ættum ekki að gera það. Svo að, hérna, þá höfum við þetta skammhlaups einangrunar botn. Og síðan, ef við tökum skynjara úr sambandi, þá skynjar stöðin það og hefur gefið, eins og við fórum í gegnum í verkefnu, segir að þarna að búnaður, engin svörun frá búnaði kom fram í stöðinni. Og þannig að hér er bara aðeins textum þetta skammhlaus einangrar eiga að vera á milli hverra 20 skynjara, stýrininga eða handbóða. Ef skammhlaup kemur upp í slaufu, þá rjúfa einangrarar sitt hvoru megin við skammhlaupið til að slaufan fari ekki öll út og stöðin les síðan skynjara eða handbóða einingar frá báðum endum. Ok, þannig er það. Síðan er bjöllulögnin, þar er ein enda viðnám í síðustu bjöllinni eða í bjöllinni ef það er bara ein bjalla og það er til þess að það sé alltaf straumur í gegnum rásina. Svona einhver svona blæðistraumur í gegnum rásina sem að stöðin er alltaf að fylgjast með. Ef að þessi blæðistraumur hættir, þá fáum við viðvörun í stöðina. Að bjallan sé farin úr sambandi. Bjöllulögn sé rofin. Þetta enda við hennar með mjög mikilvægt að það sé til staðar. Já, það væri ekki, væri hann fyrir bjallan alltaf í gangi. Þá væri alltaf í gangi viðvörun í stöðinni að bjöllulögnin væri bara óvirk. Og þá myndum við ekki heyra í neinni bjöllu ef að kerfi færi í gang í brunaútboð. En það væri bara skammhlaupstanna milli í stæðan fyrir setja viðvörun á. Væri þá bara alltaf í gangi. Þá væri bara bilun, þá kemur bara fram bilun í stöðinni.
Þannig að þetta þarf að vera ákveðinni stærð, 4,7 kg kringum þá stærð til þess að stöðin sé að skynja réttan straum á leiðinni. Ok. Þetta voru sem sagt þessi verkefni, síðan voru við með já, tókum verkefni 14 en ég fer nú ekki að spyrja mikið úr því það, vegna þess að við náðum ekki að fara svo rækilega í gegnum það eða þið sjálfur þannig að ég ætla að fara frekar í þau verkefni sem að eins og til dæmis 16 og 17 og ef við skoðum hérna verkefni 16 þar var ég með eina mynd allavega sem að af kraftarásinni samt að byrja bara þérna á kraftarásinni í spennustillinu og ég ætla færa það hingað svona aðeins að fara í gegnum æfingarnar sem við gerðum sem sagt kraftarásin í verkefni 17 sem sagt það var það sem að við erum að búa til segulmagnastraum fyrir segulvafið og þá erum við með hérna fjórar díóður frá í afriðisrás frá þriggjafasa spennu sem að kemur frá sátri sísögurrafala og við erum með ófullkomna þriggjafasa afriðun. Stendur það ekki einhverstaðar hérna? Ófullkomin þriggjafasa afriðun hérna í bókinni, ég held það. Og hérna er tíristor þar sem við stjórnum straumnum. Það er fyrir hvenær við opnum tíristorinn, hversu mikinn hluta af spennunni við erum að nýta til að bú til segulmagnastraum fyrir segulvafið. Og díóð 7, þetta er straumskipti díóðan til þess að jafna strauminn í rásinni og svo að þegar að við erum með 0 í spennunni frá spennugjafanum að þá opnar straumskipti díóðan og hringrásar straumnum hérna í gegnum segulvafið, þá er segulvafið orðið að spennugjafa og straumurinn heldur áfram hérna og verður mjög jafn straumur í þessari rás í gegnum segulvafið. Og hvernig spennu býr þessi afriðun til í þessari kraftrás? Jú, hún býr til svona spennu þar sem er, þetta er ófullkomin þriggjafasa afriðun og það verður 0 í rásinni svo við getum kveikt aftur reglulega á tíristornum. Hann verður að geta slökkt á sér, tíristorinn, svo við getum kveikt aftur einhverstaðar í þessu spennu bili til að velja hversu mikinn straum við erum að senda inn á segulvafið, þá verðum við að geta ráðið hvenar í þessu spennubili við kveikjum á tíristofnum. Og við tökum alltaf tíman frá því að spennan rís hérna, byrjar, spennubili byrjar og þá hleðst upp þéttir og þegar að þéttirinn er orðin komin í brotspennu, transistors, þá sendir hann púls inn á stýrskautið og tíristofnum. Og þá getum við ráðið því hvað þéttirinn er hleðst upp hægt eða hraðar sko. Og þá erum við að nota mismöndi mikið afl og mismöndi mikið straum inn á segulvafið. Þannig að þetta er myndin sem að höfum við af þessari ófullkomnu þriggjafasa afriðun sem er gerð með þessum fjórum díóðum frá þriggjafasa rás, þriggjafasa rafmagni. Svo að það var tilgangurinn með þessu nulli, að slökka á tíristofnum. Síðan, hvernig virka stýrirásin? Að við erum hérna með formúlu fyrir þessa stýrirás. Hvernig hún virkar? Við höfum senerdíóði hér sem er rauninni óskgildið í rásinni. Heldur fastri spennu yfir R6, R7, uppi sem þetta eru R11 sem sagt heildarspennu heldur hún fastri þannig að ef að einhver spennubreyting verður á milli þessar íhluta þá hefur það áhrif á alla hina íhlutina ef að verður spennubreyting yfir R6
að það hefur áhrif á R7, UBS-emittir og R11. Ok, skoðum þá hvernig þetta virkar. Að raungjaldið á spennunni út af rafalanum kemur hérna inn, hægra meginn frá, milli 2 og 3. Þetta raungjaldið. Það bara síðan sett hérna inn á stýrirásinni gegnum spenni, svo við höfum ekki beint leiðið samband, hérna bara segulsviðs yfirflutning, yfir á, eftir á spennum og við búum til hérna jafnspennu, yfir þetta viðnám R6. Þannig að þá erum við að sjá það að raungildið runni spennan yfir R6 og ef að þessi spenna breytist, það það sem að gerist, að þá hefur það áhrif á allar hinar spennunar. En það sem skiptir máli hérna er U-base-emittir spennan. Hún veldur breytingu á leiðinni í transistornum hérna, transistor 1. Og í raunni þá verður bara kannski þá einföld spurning hvernig breytist kolefnstofströmmur í transistornum ef að spennan frá rafalanum kannski lækkar. Ef að spennan frá rafalanum lækkar, sem þetta minkar spennan yfir R6, þá fer þessi spenna niður, getum við teiknað ör niður hérna á R6, og þá hækka allar hinar spennunar á móti. Þá hækkar UBS-emittir spennan og það veldur því að kollektorstraumurinn, hann eykst. Það allt og sumt sem við þurfum að svara, að kollektorstraumurinn eykst. Og við það myndum við alltaf bara að fá aukinn segulmagnsstraum í endan. Þetta bara það að flókin rás áfram að við þurfum ekki að fara ofan í það. Þannig að þetta það nú. Og svo aftur á móti, ef að álagið tekið af rafalanum og það hækkar spennan frá rafalanum og við þurfum að laga hann tilbaka, það hækkar spennan frá rafalanum, þá myndi UR6 spennan hækka, þá myndi við valda því að allar hinar spennundu myndi lækka á móti. Og þá myndi UBS-emittir spennan myndi hafa þau áhrif að lækka, þannig að kollektorstraumurinn myndi minnka. Það bara einfaldlega þannig. Ok, þá erum við konum með það, varandi spennubreytin. Og ég held að við séum í rauninni, já, þetta bara varnarásin og svo bara heildar rásin hér. Sko, síðan á ég bara eftir að sjá hvað ég með meira úr hinum æfingunum. Það að skoða það. Já, og efnið sem við fórum í. Förum bara í þetta hérna, skal við segja ykkur styrða þryggjafasa afriðin, já. Já, og aðalega þetta varðandi helstýra þryggjafasa brú. Og förum við bara í það, að það þannig að þegar við erum með heilstýra þryggjafasa afriðisbrú, þá erum við með stýringu, þannig að þegar við komum upp í 90 gráðu opnunarhorn, þá erum við komum við 0 volta spenna í rásina. Spenna út, komum við í 0. Og þá ég með hérna mynd af því hér. Af hverju 0? Jú, það vegna þess að það eiginlega jákvæð og neikvæð spenna hérna. Þannig að meðalgildi spennan 0 í jafnspennu. Það bara komið hérna niður í 0 hér. Og í þessar rás getum við verið með neikvæða spennu. Og út úr brúni. Og hérna tekið dæmi 120 gráðu opnunarhorn. Og þetta getum við nýtt okkur ef við verum með að færa hemlunar orku til baka. Og við sjáum hérna þá að ef við erum með kveikihorn á milli 90 og 180 gráður, að þá verður spennan neikvæð. Og sem sagt,
við getum ekki nýtt okkur þetta sagt, með afli frá spenningjafa vegna þess að tírstofnir þeir snúa hérna, öfugt á. Hins vegar, álagið framleiðir jafnsunu, þá getur brúin áriðað hemlunar orku til baka inn á netið. Og þetta er til dæmis nýtt í sambandi við tókspil með jafnstöðsmótorunum þegar við erum að slaka út trollinu. Þá stýrum við brúni sérst milli 90 og 180 gráður. Þá áriðar hún hemlunar aflið frá mótornum eða já, frá mótornum sem er þá orðin að rafala til baka inn á netið. En ok, svo er bara svona aðeins sjá sem sagt muninn á þessu að ef við erum með 30 gráðu opnum hótt þekkja sem sagt muninn á því að við erum með heilstýrað rás með að við kannski hálfstýrað að í hálfstýrað rás þá væri við með helmingi sjaldnar hérna svona stýripúlsa í jafnspennunni og ég sjáum hérna í 60 gráðunum þá lækkar líka spennan miklu hraðar og fer alveg svo niður í 0 við 90 gráðnar og síðan verður hún eins og ég sagði á hann neikvæð milli 90 og yfir í 180 gráðnar. Þannig að við berum saman, ég held ég sé með mynd hérna af hálfstýrir á sér en þá erum við með þrjá týristóra á móti þrem díóðum og þá sjáum við hérna hvernig að það lítur út að hálfstýrirás með við sérst, 30 gráð opnað hótt sjáum við að það er helmingi sjaldnar sem að týristórnir opnað hérna sjáum við í myndinni þá fáum við í rauninni ekki eins mikla lækkun á spennuna út og af því að við erum líka hérna að stjórna spennunni frá hæsta gildi og niður í 0 allt sviðið frá 0 til 180 gráður þegar við erum með hálfstýrða alvegisbrú sko það er hvað er brúin hérna? Hérna, þetta er myndin af hálfstýrðu brúni þetta er bara alvegisbrú allt bara díóður, hérna vinstra minn en hérna eru bara þrjár díóður á móti þremur týristóra og ef að þið væru beðnir að reikna út þá erum við með formúlublað þar sem að þér kemur fram skulum finna hvar er formúlublaðið hjá okkur á innunni við höfum hérna formúlur þar sem að ég var búin að útskýra hérna formúlur með skýringum það er hérna, það er vörðskjál Og þá sjáum við hérna, þetta er á seinna blaðinu aðalega, fyrir þriggjafasa afriðisbrýtnar. Og þá eru svona skýringar við þessu öllu saman. Og hér erum við til dæmis með hálfstýra, þriggjafasa afriðin og við erum með jákvæða spennu, mögulega stýringu frá 0 til 180 gráður. Og þannig að þá myndum við nota þessa formúlu hér. Og við sjáum það að hér er deiltbildum sem er tveimur og hér er öðruvísi margvalda sem svíin 1 plus kósinus af opnum hóttinu. En þegar er heilstir ráðs þá sjáum hér að það er jákvæð spenna frá 0 til 90 gráður. Það er munurinn á því. Hitt var í hálfstýrið með 0 til 180 gráður. Það er mikill munur á þessu. Og líka munur á formúlunum að hér erum við með bara sem sagt þessi margfaldað sinnum kósinus af opnunarháttur þannig að og ekki deilt með tveimur heldur hérna það er með munurinn á þessu og sem sagt þannig að þetta er heilstýr þriggjafasa afriðin, hún er með jákvæða spennu frá 0 til 90 gráður og hins vegar með neikvæða spennu frá 90 gráður til 180 gráður og hér er hægt að nýta hemlunar orku, það er hins vegar ekki hægt að gera það í hálfstýribrúni Grat. Þetta er hafa hægt fyrir okkur að reikna út spennuna sem hún myndi gefa út við á hverju opnuna ok og þá sjáum við sem sagt munin á þessu á þetta er hálfstýra og þið sjáum að við 60 gráðnar þá er bara aðeins lægri spenna hérna
og miklu sjaldnar sem sagt svona sem að koma opnunar opnun á tíðstórunum hérna og meða við og síðan við 90 gráðar hálfstýru þá eru við komin niður með spennuna dálítið mikið hérna þar sem við væri komin með 0 í hinu ef við skoðum 60 gráðar hér þá sjáum við að það miklu þéttari sem að stýripúlsarnir koma til þess að opna tíðstórunna þannig við sjáum það ef við ættum að segja sko útráðsar mynd hvers konar brú við værum með þá sjáum við það hérna alveg reynilega að hér erum við að stjórna 6 tíðstórum meða við til þessi 30 gráðunum í hálfstýrubrúnni þá erum við bara með hérna þessa mynd hér með helmingi sjaldnar svona opnun á tíðstórunum ok og tja, varandi notkunna við fórum ekki svo rosalega djúft í það þannig að ég held að ég gæti kannski bara spurt í hversu mörgum fjórðungum hægt að nota svona eins og þessa rás með brú 1 og brú 2 það eru tvær brýr hérna í hvað mörgum fjórðungum get ég nota svona brú ég get ekki spurt það og þá bara þetta svarið einfalt að það hægt að nota þessa brýr í öllum fjórum fjórðungum búið já við höfum farið aðeins bara yfir þetta í einum tíma varandi notkunnuna í hérna, spilkerfi en þetta bara svona efni fyrir ykkur en ég held að ég get ekki haft þetta fyrir próf þetta aðeins svo mikið efni Þetta var það ekki þannig að við gáðum bara að nota þrjá fjórðunga? Í spilkerfinu Já Af því að höfum ekki hérna, not fyrir fjórðung nr. 2 en sem almennt þá getur þessi uppsetning á þessum tveimur notast í öllum fjórum fjórðungum vegna þess að við erum með fyrsta fjórðungi mótor og það mótoravirkni þar sem sagt og síðan í fjórða fjórðungi þá getur hann verið sem rafali síðan það þá sem sagt brú Já, brú 1 er í fyrsta og fjórða og brú 2 er í þriðja fjórðungi og í öðrum fjórðungi sem rafal í öðrum fjórðungi og sem mótor í þriðja fjórðungi en ok, þið hafið þetta efni og þegar ég verð búin að setja það undir bara ég ætla að setja þetta efst undir efni svo þetta er strax inn á þannig hafið aðgang að þessum glærum Og, já, meira hef ég bara, held ég ekki, við fórum í gegnum þessar æfingar, 2, 3, 4, 5 og ég held ég hafi nú ekki mikið úr Arduino verkefni að spyrja, sko, því að það, hérna, það er eins og það er og en síðan vorum við með æfingar 16 og 17 Svo að hérna og þetta með spilkerfin, þetta tengist þá meira 14. æfingunni sjálf sér, því að það er sem sagt afriðin með tíðstórum. Heyrið, þá held ég að ég bara hætti að taka upp, stoppa recording og þá spáum við bara í hérna framkvæmdina. Þannig ég tek þetta upp að... sem sagt já, eða þið setið í gang bara hérna upptöku af skjánum á Teams í heimastofu eða sagt, í privatstofu svo að hérna, ég geti sagt það að ég hafi reynt að fylgjast með því hvað þið voru að gera þá býðir þú að vinna í einhver stofu eða eigum við bara að stofna ég stofna stofunar þannig að þið sjáu nafnið ykkar inn á Teams, inn í privatstofu þið smelli bara á það og farið þar inn sem sagt, hvort að það er hvað er aftur join eða eitthvað slíkt, já, smellið það á join takkan og svo farið í þrjá punktana og farið niður í
að start recording og já, að deila skjánum, þið þekki það líka og það við bara... Við alveg, þetta er gagnaflóð, svo við nefum fara í læri. Já, já, já. Og það, já, þú sérum ekki bara fara í læri. Já. En ég meina... Svo lengi sem fyrir mættin á Facebook og hvað spjáð. Já. Þannig að ef ekkert kemur neitt upp á að ég sé, ef að ég sé ekkert óeðlilegt, þá þarf ég ekkert að líta á þetta. Ég er dauðslega til fegin að þurfa ekkert að skoða þarna efnið, ef ég þarf ekkert á því að halda. Ef einhver grunur vaknar, að þá myndi ég fara og tekka og skoða hvort það Facebook þarna og svo frammeins. Ég þarf ekki að hafa að gera því. En ég þarf ekki að hafa að gera því. Einmitt. Heyrði, þá smelli ég að stoppa recording.